أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ong ong, mai mai mi wa sapat hantai kung lo hormat. Maka insya Allah, tbok na kai ni, hulan akan hi mi jai tbok meng hagai telau, nen je ugang kung takwah nen jak pru ki meneng, kung pasa Arab iu le Uddatud Da'i. Tan yang ketua nyu, hulan akan hi mi jai menggeng gang kung jak gang takwah, yani gang kung trei na jak iu nen menuih nen jak pe meneng. Yanan tbok mai peng kah gang kung takwah nen, jak ho hake meneng tok telam gup nyu on tok hi senang nyu na takwah. Nen yeh yang kasa nyu al-fahmud daqiq, khan yeh pre nyu paham pre ho telam. Atau nyu seneng petah. Hapin lai yeh nyu ho sifat seneng telam dan seneng petah nem kenei, maka takwah nyu akan ni ho chneu. Tetapi yeh lai nyu ho meta sifat seneng ni o, atau paham nyu ti ho telam o, maka takwah nyu nen ti ho chneu o. Yani dia jeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ho firman lai, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Pau le pe thau wai. Nen dia hapin lai phong he khan thau, pe phong he meku ilmu. Nen hapin lai phong he na takwah gang, jak phong he meku ilmu peploh ka. Tan te thau ya awal lebih kong Allah Subhanahu wa Ta'ala ho petron ayat Al-Quran mai, nen yeh pau le iqra, pe phong he pai. Kayua le hapin lai hi phong he pai o, maka phong ho ilmu o, hapin lai ho ilmu o, maka ho ke na takwah gang. Hatai mem phong he pai ploh ka ban thau lai, "Bismi rabbikal ladzi khalaq," nen yeh song ngan pau he pau kong pecieng phong he. Tan Nabi trei Muhammad sallallahu alaihi wasallam ho bersabda lai, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah." Tan meku ilmu nen, nen yeh fardu, yakni wajib ti ngok tung pih Islam lekai tan Islam kemai. Yang ketua nyu, pre te thau pak fadilat meku ilmu. Nen ko hapin lai te ho ilmu mai ho fadilat hake meneng. Hapin lai te thau fadilat, yakni phol peyoi kung te ho ilmu nen ka, ban trei tekeu hi meku ilmu. Yau ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ho firman lai, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah Subhanahu wa Ta'ala ho pok derajat, yakni glong tnak sak na pak gang lai meng phong he kong nyum tai iman. Tan Allah Subhanahu wa Ta'ala pok glong tnak sak kai na pak gang halai yeh kong nyu ho ilmu. Yang keklau nyu, nen yeh pre seneng khia ti telam ayat Al-Quran. Hapin lai trei khan ho paham, ho yol telam ugama, nen yeh jak te pai Al-Quran, teploh te thau makna maksud tan seneng khia perlu kong Allah Subhanahu wa Ta'ala ho khan trei ti telam Al-Quran nen. Yau ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ho firman lai, "Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa yatadhakkaru ulul albab." Kitab Al-Quran nen yeh kong kau ho petron na pak he, hei Muhammad, sebagai ho berkat tan ontok pe phong nyu seneng khia pa hatum-hatum ayat po, hatum-hatum ayat kong Allah Subhanahu wa Ta'ala mejai ti telam nyu, tan ontok ugang-ugang kong meta akal seneng khia nen nyemuk kitab Al-Quran nen pa mai seneng khia hake meneng kong Allah Subhanahu wa Ta'ala khan nyu. Yang ketua nyu, hapin lai te khan na takwah nen, nen yeh pre gup ain trei ho iman kong telam. Hapin lai yeh gup ain trei ho iman o, maka te na takwah gang ho faidah lu o. Yau ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ho firman khan na ti ngok Nabi trei Muhammad sallallahu alaihi wasallam lai, "Qul inna hudallah huwal huda." Pre lai ba hei Muhammad, sepiak-piak hidayah tecai peta meng Allah Subhanahu wa Ta'ala nen yeh hidayah kong jau. Yanan, hapin lai Nabi trei Muhammad sallallahu alaihi wasallam thau cebaih lai iman kong telam, maka kat na takwah umat, kat na takwah manusia na temeu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hong ti meta o seneng khia ke kleh klau, tan ti meta o seneng khia ke hui manusia ngak pap na ti ngok kan. Oleh sebab yanan yeh lai trei khan takwah manusia, maka khan yeh pre trei ho iman tok telam tai pre trei pre ho telam. Hapin lai trei ho iman telam tok telam tai trei o, maka takwah trei neng ketang-tang trei akan hilah, atau ketang-tang trei akan ni hui, atau ketang-tang trei ho khan na takwah o. Tăn mnưng mơ̆ng ngă brei êmăn drei khăng, anăn yơh ti sa ñu, brei drei hâo sifat gơnam dŏ dlăm tai drei. Drei hâo sifat gơnam nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tăn gơnam nao pă ugama, tăn gơnam nao pă hơkê kê kông Nabi ba mă brei kơ drei. Yơh anăn yơh čiăng ngă brei, yơh lĕ drei hâo pơka anăn, maka ñu akan hĭ ngă brei êmăn drei nơm kơnei khăng. Yang kdua ñu, hơbĭn lei drei hâo gơnam yơh, maka brei dŏ dlăm tai drei mta sifat huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kyua mnuih drei hơbĭn lei ñu hâo sifat huĭ, tăng kdăng, maka ñu hâo tĭng, ñu hâo ngă kjah ôh tơbloh êmăn ñu kơnei lu tơglông glông nao kai, hơbĭn lei ñu mta sifat huĭ dŏ dlăm tai ñu. Yang kklâo ñu, hơbĭn lei ñu mta sifat huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala bloh yơh, maka khân yơh brei ñu mta sifat hrăp nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Mnuih drei hơbĭn lei drei ngă, drei khân hâo hrăp mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, pă khân hâo pahla ôh, tăn hrăp dlăm tai ñu, ôn tŏ khân hâo kê asa ôh, maka ñu ngă anăn, ti hâo kkoh ôh, ôleh sabab yơh anăn yơh, pơka kông hrăp anei yơh, ngă brei brŭ het dlăm êmăn ñu kơnei akan anei hâo kkoh, yua kơ ñu huĭ anăn gai. Yơh anăn, yang kklâo, sifat yang kklâo, ôn tŏ gang kông tawah khân hâo anăn, anăn yơh brei ñu mơpih tai nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Makna ñu laĭ, anăn yơh ñu tawakkal nao pă Allah Subhanahu wa Taala, pă hơkê hơkê kông ñu tơbiă nao ngă anăn. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala hâo firman laĭ: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Gang hlei yơh ñu tawakkal, yakni ñu srah gup ñu nao pă Allah Subhanahu wa Taala, maka knŏp yơh kơ ñu. Yơh anăn, hơbĭn lei ñu kơnei mta sifat tawakkal nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tăn tô brŭ ngă ñu dơ̆ng pih anăn, akan anei hâo čnơh, tăn akan anei kkoh, kyua ñu snơ̆ng laĭ hơkê kông ñu ngă anăn, anăn yơh kyua Allah Subhanahu wa Taala, tăn hơkê kông ñu ngă anăn Allah Subhanahu wa Taala hĭ tŏng ñu. Yơh anăn tơƀuă nao kai anei, ŏng ŏng tăn mai mai amĭ wa sa păt hăn tai, akan hĭ thâo, pă gang hlei gang kông drei tawah anăn, ñu anăn mta sifat ya pơ mnưng, tăn hai mnưng. Kyua lĕ drei dơ̆ng pih kâo, hơbĭn lei drei khân nao tawah mnuih, maka khân yơh brei drei thâo kơ lĕ hai mnuih hlei kông drei nao tawah anăn. Hơbĭn lei drei khưn mnuih anăn, tăn tô drei mjai kĭ mơ̆ng čhŏng lŏ. Tơtăpi yơh lĕ drei hâo khưn mnuih anăn ôh, tăn tô drei nơm kơnei nao hĭ tawah nao pă mnuih gai. Yơh anăn mnuih kông drei tawah anăn ñu mta pă čnih. Yang ksa ñu mnuih thâo mda, yakni mnuih kông kăn tơmăn atâo mnuih kông thnă ñu thâo mda dơ̆ng pih kâo. Yang kdua ñu mnuih kông mê mê gang, yakni mê pô atâo gang kông kia mta atâo ptao atâo kơi kơi nao kai gang kông mê mê gang anăn. Yang kklâo ñu, anăn yơh phŏng kông mnafik. Phŏng kông mnafik, yakni ñu tmư̆ ugama Islam gai tơpi dŏ dlăm hơtai ñu hâo mnafik dŏ dlăm anăn. Tăn yang kpă ñu, anăn yơh gang kông ngă maksiat. Tăn dơ̆ng pih pơka anei drei djăp kưn, nao pă dơ̆ng pih hdôm hdôm sifat kông lăn hâo mjai bloh mơ̆ng kơnei. Yang ksa ñu drei djăp mjai nao ti ngŏ phŏng mê mê gang. Phŏng mê mê gang anei hơbĭn lei yơh drei iĕ nao pă tarikh, yakni pơwăt ti sah kông Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ yua kơ Nabi tlâo tlâo mĕ tawah pă phŏng anei, maka phŏng anei yơh ti hâo jia ôh. Đe sa kĕ, kyua kĕ čiăng phŏng ñu ti hâo jia ôh, kyua ñu mta sifat lu lu, kông hlăn akan hĭ pơčbaih ñu pnă pnă ti lpĭ anei kyua masa tĭt kĭ. Yơh anăn sifat phŏng anei, ti sa ñu, anăn yơh ñu takabur, yakni pơpŭng gup ñu, ñu ƀuh lĕ gup ñu kĭn ƀơ, sabab yơh anăn yơh čiăng ñu ti hâo kăn tui ôh nao pă tawah rasol rasol, tăn tawah mnuih nao tuah jơlan kông djao. Yang kdua ñu, ñu ƀuh lĕ gup ñu mơ̆ng kơnei anăn, hâo kia mta, hâo khăng kkoh, ôleh sabab yơh anăn yơh, ñu ti hâo tui ôh nao pă tawah rasol anăn. Tăn hơsa kai, anăn yơh phŏng mnafik ŏng ŏng tăn mai mai thâo yơh, anăn yơh phŏng anei yơh dŏ dlăm tai ñu, ti hâo mta êmăn jia ôh, tơtăpi dŏ lngiu ñu, ñu iĕ yua kơ jia nao pă Allah Subhanahu wa Taala, yơh lĕ drei kăn thâo phŏng dơ̆ng pih anei, ya pơ mnưng Allah Subhanahu wa Taala hâo sơpŭt tăn lăn hâo mjai bloh gai dŏ dlăm surah Al-Baqarah, ya ŏng ŏng tăn mai mai khân păng dơ̆ng pih anei nao wĕ pă tafsir, kông hâo lăn thâo tafsir dŏ bloh dŏ dlăm surah Baqarah anăn, drei hĭ thâo nao pă sifat sifat dơ̆ng pih anei. Yơh anăn hrăp hrăp kăn ong ong, tăn mai mai mi wa tes ai hơtai mơ̆ng păng ploh, ô lăn hrăp blai ñu akan ni hô faedah, mai pă gup lăn kơyâo kơ hô faedah nao pă ong ong, tăn mai mai mi wa soh păn hăn tai ploh kơdai dơ̆ng pih kâo, djă prơ̆ng doh ploh lai ôn tŏ tă wah nao pă Allah Subhanahu wa Taala, brei mơnusia thâo kưn pô, tăn drei hi tơtul pahla dơ̆ng pih kâo. Pă akhir ning, hô lăn lơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Taala brei ong ong kơyâo gup lăn tăn mai mai dơ̆ng pih kâo hô bơrkat rahmat sihat jăp gro ôn tŏ ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.